حباتيري من تلقاء كلمتين وأومض البرق في ظلماء من idhami. Atau mendengar kabarnya tentangnya yang dicintai, kilat pun terasa senyum karena cinta itu buta. Famali ainaika in qulta faham mata wa mali qalbika in qulta stafik yahini. Tak tertahan air mata karena tertusuknya cinta. Kalau sudah mimpi kasih susah dikendalikannya. Ayasa musobu anal hubba munkatimu ma baina munsajimi min